Сывӕллоны хъомыл кӕнын райдайын хъӕуы, ӕз афтӕ хъуыды кӕнын, ӕмӕ фыццаг бонӕй куыддӕр райгуыр, афтӕ йӕ фыццаг бонӕй йӕ хъӕуы уже хъомыл кӕнын. Сабидонӕн дӕр ис тынг стыр нысаниуӕг, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы. Сабидоны цы сывӕллон хъомыл кӕны, уый тынг бӕрӕг хицӕн кӕны хӕдзары цы сывӕллон хъомыл кӕны, уымӕй. Стӕй мӕ фӕнды зӕгъын, мах сабидон тынг стыр куыст кӕнын, цӕмӕйдӕриддӕр фыццаджыдӕр цы хъомыл кӕной чызджытӕй дӕр ӕмӕ лӕппутӕй дӕр национальный духы, цӕмӕй сын ирон ӕгъдӕуттӕ зоной гыццылӕй фӕстӕмӕ. Уый тыххӕй тынг бирӕ куыст кӕнынц. Мын ацы ирон къуымы цыдӕриддӕр мигӕнӕнтӕ исы, уыдон иумиаг куыст сты ӕрмӕст хъомылгӕнджыты нӕ, фӕлӕ ма сӕ ныййарджыты сывӕллӕттӕн дӕр. Ном куыд хуыйны? Майсӕмӕ фӕхуыйнӕг хъайтар горӕт. Куыд загътам? Ирӕттӕ гуырдзиӕгты Раст ма фӕтых сты. О, ирӕттӕ гуырдзиӕгты дӕр фӕтых сты ӕмӕ нын ӕй уый тыххӕй схуыдтой хъайтар горӕт. Раст у. О, фӕлӕ ма нӕ тырысамӕ дӕр акӕсут уӕлӕ. Шы тырыса, йӕ хуызтӕ нын шытӕ сты. О, ӕмӕ ма мын йӕ нысаниуӕг дӕр зӕгъут. Урсӕн у, урсӕн, дӕндинад, сырхӕн, Хъӕбатырдзинад, Дурӕн та фарн раст у. Ӕмӕ нын уӕлӕ иннӕтыл цы ныв у? Шы йӕ фӕхонӕм, уый нӕ у. Борс. Ӕмӕ борс иронау куыд фӕхуыйны? Куыд у борс иронау? Фӕ? Фӕрон. Тынг стыр куыст бакӕнын Нарский эпосыл дӕр. Нӕхи кусджытӕн сӕхи къухӕй арӕзт конд нывтӕ сты. Мӕнӕ ацы ирон мигӕнӕнты нывтӕ кӕсытӕн нӕ бон не ссис ссарын, уыдон къухӕй ныв скодтой. Кӕд кӕмдӕр цыдӕр нын нӕ фаг кӕнын байдауы материалӕй дӕр, стӕй демонстрационный материалӕй дӕр, уыдон кӕм ныв фӕкӕнынц сӕхӕдӕг, кӕнӕ дӕр тынг тынг тесный связьтӕ нын ис фалейӕ дӕр ма уымы кусджытимӕ дӕр архайын байдам, кусын байдам, бафӕрсӕм сӕ. Цыдӕр мах бафӕрсынч, махӕй айсынч, цыдӕр мах уыдонӕй райсын байдам. Иугӕр лӕг куы дара худ, уӕд цӕрын хъӕуы рӕсугъдӕй, Зонайды Къостамӕ уд рӕсугъд кӕнын дӕ удӕй, ды хъайтар ӕмӕ поэт, Иры къонайӕн йӕ рӕхыс ды хӕххон ӕртфарисер, фӕлӕ денджызы нӕ сӕфыс. Бар мын кӕд-иу дӕ мӕ зарӕг, Кӕуӕгау фӕкӕса мыййаг, Кӕй зӕрдӕ нӕ агуры хъарӕг, Уый зарӕд йӕхи фӕндиаг. Ыздзыллӕ къаддӕр куы дарид, Куы бафидин искуы мӕ хӕс, Уӕд афтӕ ӕнкъардӕй нӕ зарин, Нӕ хъусид мӕ кӕуын хъӕлӕс. Садикы кусӕг тынг хицӕн кӕны скъолайы кусӕгӕй. Садикы ахӕм адӕймагы нӕ бакусджын кӕсы сывӕллон нӕ уарзы. Мӕ сывӕллон чи уарзы, уый та алы хатт дӕр тынг архайджын цӕмӕйдӕриддӕр уыцы сывӕллонӕн абоны бон нӕ хъуаджы ма фӕуа. Сывӕллонимӕ куы нӕ кусай, уӕд уый кӕуын дӕр райдауы, уымӕн уже интересно нал вӕййы мӕ кӕмдӕр тыхсын байдауы мӕ йемӕ хъӕуы кусын, йемӕ хъӕуы амонын ын. Ӕмӕ уӕд сывӕллон нӕ капризничать кӕнджын, нӕ кӕуджын ис. И алкӕцы дӕр, конечно, тырны, цӕмӕй йын йӕ къорды уа сабыр, цӕмӕй сывӕллӕттӕ зоной. Стӕй тынг бирӕ конкурстӕ нын цӕуы химидӕг къордты хсӕн. Тынг бирӕ конкурстӕ ис, республиканский конкурстӕ дӕр кӕсырӕтты тынг активное участие принимать кӕнынц мӕ кусджытӕ. Мах стӕм ирӕттӕ, цины фырттӕ стӕм, немӕ исӕм мӕрдтӕ, ногӕй кусдзыстӕм, ныр стӕм алантӕ, Сиры хъайтартӕ, хӕцдзыстӕм мах ӕнустӕ, фыдӕлты ӕгъдӕуттӕ. Дӕр ирон ӕвзагыл мах ныридӕгӕн куы нӕ райдауӕм афтӕ ахсджиагӕй кусын. Уӕд фесӕфджын ис. Мах абон семӕ куы нӕ бакусӕм, абон сын куы нӕ бауарзын кӕнӕм сӕ ирон ӕвзаг дӕр, се гъдау дӕр, нӕ традицитӕ дӕр, уӕд стӕй уже тынг зын ис уый саразын ӕмӕ уал абон нӕ хъӕуы тынг хъусдард адарын ирон ӕгъдӕуттӕ ӕмӕ традицитӕм, ирон ӕвзагмӕ. Стӕй, куыд фӕзӕгъынц, бӕлас талайӕ ӕнцонӕй дӕр тасы, уымӕ гӕсгӕ ныридӕгӕн хас тӕккӕ хасы возрасты сын у сӕ тӕккӕ ахуыры период херынц сегасы хуыздӕрӕй бамбарджысты ӕмӕ банкъарджысты сӕмӕ сӕ хъӕуы ирон ӕвзаг дӕр, сӕмӕ сӕ хъӕуы зонын традицитӕ дӕр ӕмӕ ӕгъдӕуттӕ дӕр. Къухтӕ аузын фӕразын, Мӕлгӕ адӕмимӕ хъазын, Стыр лӕг мын цы суай. Алолай. Алкӕцы къорд дӕр ӕрбакӕны йӕ сывӕллӕтты ардӕм. Ис сын уӕртӕ чингуытӕ сын ис, раскраскатӕ сын ис, кӕцы ран амонын сын байдайынц ирон формӕйы элементтӕ куыд хъӕуы ахурын, орнаменттӕ аразын байдайынц. Лӕппутӕн амонын, ӕвдисын байдайынц фӕйнӕгы уӕртӕ ис, цӕмӕй-иу ӕй лӕгъз кодтой, уыдӕттӕ. Сӕ тыхӕн хъӕуынц мигӕнӕнтӕ, уыдон сын амонын байдайынц ам. Ме сывӕллӕттӕ сӕхӕдӕг куы фенынц, куыд фӕархайынц, уӕд сын, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, хуыздӕрӕй бахъуыды кӕнынц ӕмӕ сӕ зӕрдӕйы арф нывӕрынц. Мӕнӕ Хашы гауыз чи у, ууыл ссӕуы 120 азӕй фылдӕр. Нӕ логопедӕн йе фсины мады конд къухӕй арӕзт. Мӕнӕ Хашы хъисыныл дӕр ссӕуы 100 азӕй фылдӕр. Уый дӕр у йе фсины конд хъисын. Ӕрбалӕууыд фӕззӕг, бӕстӕ ныббур. Саджы гауыз ысныв кодта хур. Бӕлӕстӕ фырцинӕй дисӕй мӕлынц, Ыскодтой нӕуӕг дарӕс, назмӕ кӕсынц. Назтӕм ӕрдзырдта, цӕуыл худут цӕ? Тагъд уын фӕхӕссин уӕ сыфтӕ дымгӕ. Ӕз растдӕр ӕнустӕм цъӕх-цъӕхид уыдзӕн, Сымах та мӕ хуызмӕ кӕндзыстут бӕлгӕ. Мах стӕм ирӕттӕ, скъифты цоттӕ стӕм, не хсӕн и сарматтӕ, иртӕй буц стӕм. Ныр стӕм алантӕ, Иры хъайтартӕ, хӕсдзыстӕм мах ӕнустӕ фыдӕлты ӕгъдӕуттӕ. Фӕззӕджы ма кӕй гуырӕнбон нысан кӕнын байдайы сывӕллӕттӕ? Чи уыди Къоста? Чи уыди? Кӕм райгуырди Къоста? Ӕрмӕст фыссӕг уыди сывӕллӕттӕ. Нӕ дӕр уыди сывӕллӕттӕ. Ӕмӕ ма иу дзӕвгар. Раджы хохы цъуппӕй касти иуӕн рафийау, мигъӕнгойӕ быны бадти урс цъӕх къӕмбилау. Бахъазыдты нӕм йӕ зӕрдӕ тӕккӕ былгӕрон, дуры авӕрдтой йӕ къӕхтӕ, агӕппӕм кӕнон, загъта фос уӕлӕмӕ сӕрмӕ. Хизӕт уӕзӕгыл, ӕз фӕхуысдзынӕн изӕрмӕ, уыцы бӕмбӕгыл. Дардыл йе уӕнгтӕ фӕхаста, хъупп зӕгъгӕхи, пуртийау зыввытт фӕласта лӕг ныххӕрӕги. Как-то летом на рассвете загляну в соседний сад. Там смуглянка, молдаванка собирает виноград. Я краснею, я бледнею, захотелось вдруг сказать над рекою зорьки летние встречать. Нас кудрявый, клен зеленый, лист я влюбленный и смущенный пред тобой. Клен зеленый, да раскудрявый, лесной. А смуглянка, молдаванка, спала паню Влад, партизанский, молдаванский, собирает виноград.